Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты цалдӕр скъолайы ахуыргӕнджытӕн декабры мызд нӕ бафыстой. Фарста абон изӕрмӕ алыг кӕныны хӕслӕвӕрд районты разамонджытӕн радта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕххӕстгӕнӕг хицаудзинады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнты ӕмгуыстадыл Битарты Вячеслав ӕрдзырдта районты ӕппӕт сӕргълӕуджытимӕ дӕр. Ӕркастысты адӕмы курдиӕттӕм. Алагиры районы Карцайы цӕрджытӕ бахъаст кодтой, хъӕуы дохтыр кӕй нӕй, уый тыххӕй. Саразинаг дзы у фӕндаг. Адӕмӕн та ныридӕгӕн сӕ бон нӕу чырӕбастдзинадӕй пайда кӕнын. Республикӕйы бирӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ кӕцыдӕр скъолаты нӕй спортивон фӕзтӕ, сӕ кӕртыты ӕмӕ уынджы нӕй рухс, хъӕуты фаг не сты фельдшерон пункттӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй ацы фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуой цыбыр рӕстӕгмӕ. Афтӕ Карцамы къуыри дыууӕ хатты Алагиры рынчындонӕй цӕуын райдайдзӕн дохтыр. Сӕ фӕндагмӕ уал чысыл базилдзысты, иннӕ аз та йӕ бындуронӕй цалцӕг кӕндзысты. Ӕрдзырдтой ма Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ районты сыгъдӕгдзинадыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй ӕнӕзакъон бырондӕттӕ айсой. Ӕмбырды ма дзырдтой, хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты хаццоны ӕргътӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый. Арендатортӕй чи нӕ фиды, уыдоны зӕххытӕ ратдзысты ӕндӕртӕн. Сегодняшний спрос на земли сельхозназначения таков, который позволяет жестко разговаривать с неплательщиками. Не в состоянии, передает тому, кто в состоянии.